Hallelujah. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Happy Easter. Thawhṭhan zing. Bawipa min thangṭhat in um ko seh. Pathian a ṭha i nihin zong minung hi vial kan hong chuak kho. Online zong in zeimawzat nih nan kan telpi kan i lawm. Bawipa nih thluachuah in pe chin ko hna seh. Tuzing ah caan a kan hmanpiaktu ai pummi hrimhrim hi nan cungah kan i lawm. Pumhnak i pumhnak kan tuah ti i pumhnak i kan chuah ve lo ahcun khakha a poi ngaingaimi si caah ai pummi dihlak nan dihlak cungah kan i lawm. Ṭuanvo kan lakpiaktu AV lei siseh dangdang ṭuanvo latu vialte nan cung zongah kan i lawm. Nihin ah hin kakip hmunkip in rak kan pumhmi zong nan um kho men. Mileng siseh, khual siseh, mithar siseh, kan pumhpimi nan um ahcun mah le umnak cio in rak dir law lawmhnak kutbenghnak he kan in don ta hna lai. Bawipa min kan sawm hna. Kan mission director le chungkhar zong an ra ve. Cun sawmte zong kha ra ve. Van kan dir piak tau zaangfahnak ten. Eh kha kan i lawm. Siseh siseh. Mission director Sa Za Thawng Cin le chungkhar an si. Cun kan sawmte Mizo holh belte ka rat pah ka van thlau sual le kan i lawm taktak ti kha van chim kan duh. Bawipa nih in hmang chin hna seh. Cun kan mission director zong a rian tampi lakah khualtlawn lawng te a si i a mui zong kan hmu kho bal lo i nihin ah an chungkhar tein an mui kan hmuh hna caah kan i lawm. Bawipa nih thluachuah pe chin ko hna seh. Nihin i pangpar kan hlutu hi dawtnak, lunglawmhnak an langhtertu Upa Hlawn Neih Thang le Pi Hoi Khun an fanu Rose Dawt, Dawt Hlei Par chuahcam caah a si. Cu pinah Pu Van Ṭha Bik le Pi Biak Rem i Biak, Biak Rem Sung i an fapa Abel Thang Bik kum li tlinnak lunglawmhnak a si. Lunglawmhnak pangpar hi a hmete mi a lo nain Pathian sin i lawmhnak kan chimmi a langhnak si le i cawn lengmang ko u. Kan nu le hna nih heh tiah zarhchia te an kan thanh piak. Ke number tete a lawngmi zong ah khin a si khawh chungin fill up van tuah u law hi bantuk Pathian sin lawmhnak hi a ngaingai ti ahcun kanmah hlawknak tu a rak si ti zong kha nan theih ciami van nolh ṭhan kan duh. Lunglawmhnak karlak ah Lailei a kan thihtakmi chungkhar hna zong an um. Tuzarh chungah hin hringtu a nu nih a thihtakmi tlangval Hrang Chum le chungkhar cungah siseh, cun Pi Ṭha Cer hringtu a nu nih a thihtakmi Pi Ṭha Cer le a far Pu Biak Nawl far an chungkhar ngaihchiatnak Khrihfabu nih kan in hrawmpi hna. Bawipa nih in hnem ko hna seh. Pi Ṭha Cer te topinak cu kan pastor nih a kan thanh bantukin thaizan ah suimilam 7 ah a si te lai ti zong kha van in theihter hna kan duh. Kan hnu zarh ah a thanh kan philhmi CEBC par kha thlakhat voikhat NZB nih an kan chuahpiak i cu zong cu nan lak dih lo ahcun pumh chuah ah hin a tangmi lak khawh a si ti zong kha van in theihter hna kan duhmi a si. Khrihfabu hi ca an rel deuhdeuh tikah hin an hmuh ning zong a kau deuh i an zumhnak zong tampi bawmtu a si ti kha an kan chimh tawnmi si le Khrihfabu nih ca kan chuahmi tete pastor anka si zongah CEBC par si zongah mah le nan si khawh tawk in sau zong um lo cu minute 2 3 ah nan rel khawh dihmi si. Cucaah cun kha zong kha felfai tein kan chuah tik poah ah lak khawh le rel khawh zong i zuam usih ti kha sawm kan duh hna. Agape Ministry hi hika kan inn thar ah hin an rak i ṭhial cang. Agape Ministry cu kan theih bantukin kan u kan nau hna bawmchantu ah tuahmi ministry a si. Pathian dawtnak in nihin ah hin pi kan i lawm. Kapkhat lei in hika i a ṭhumi dihlak nih ṭuanvo kan nei ve. Pakhatnak, thla kan campiak hna lai. Pahnihnak, kan kut kan samh ve lai. Mission Department nih thlakhat ah fangkul in an rak kan sawmmi te kha nan kut cu kan thlirter hna lai lo. A thomi tho lomi ti kha cu mu nan lungthli te tu in i theih ko law e fangkul ka philh hi te tu thla khoi January, February, March 60 si ko cu si lo mei na philh zong si le tu thla tiang 60 si khakha a bik in Agape ministry caah kan hmanmi a si. Kha pinah khan dawr nan kal tikah philh lo ding, facang nan cawk tik zongah cawkpiak pah ding, tisik an hna nan cawk zong le cawkpiak pah hna ulaw cucu a ṭhahnem tuk. Kan nih a cawmi caah khan fangkua hra te a hlei van hman kha si nain annih caah cun a sunglawi tukmi a rak si. Khate zong kha philh lo tein rak kan tuahpiak hram u. Agape ministry hi Pathian nih a kan hrawmmi ministry nganpi a si ve ti zong kha van chim kan duh. Kan pastor EP Oklahoma City ah cawnpiaknak a neih lio a si. AP Van Denmark ah cawnpiaknak a neih lio a si, khual ah an um lio a si. Sam ah doiku le innchungkhar caah thla kan cam lengmang. Visa an hngah lio a si. A rauh hlan ah hin visa an hmuh lai ti zong hi kan zumh ko. Cu pinah kan chungtel tampi khual a tlawngmi an um, ramchung ramleng ah khual tlawngmi an um, pumpak in chungkhar in tlawngmi an um. Kan thlacamnak cio ah nihin kan thlacamnak zongah rak telh cio hna usih law ti zong kha van chim kan duh. Ni tukum ah kan thawhlawm hi 34 3.4 million kha kan in thazaang chuah deuh si kan ti caah 1.5 million project zong kha kan nei. A dihlak ah hin 5 million project kan nei te ko si olnak in. Cucaah cun 5 million hi kan tuah kho lai maw, kan phan lai maw ti hi a thinphangmi zong nan um men lai nain phan ding hrimhrim a si lo. Bawipa nih a kan bawmh lai i a caan phanh tikah cun kan phan hrimhrim lai. Nihin zong a pemi tampi nan um. Kan hnu an thokka tein an rak pekmi zong kha nizan ah Viber group zong ah kan ṭial i thazaang peknak zong kan chim i khakha biapi tein kan ruah lai. Hihi kan Khrihfabu caah a si. Hi innpi hi tahchunhnak kan chim ahcun million 4 leiba kan nei rih cu. Le ka nei lo tiah ruat citcet lai ci kan nei dih kan dihlak in. Zeicahtiah CBC nih kan cawimi si le CBC member paoh nih cun leiba million 4 kan nei timi kha kan philh lo ding si. Le cucaah cun cu million 4 a chamtu ding cu Van Bawipa le keimah lawng kan si lo cu, si lo mei chat chairman le senior pastor lawng kan si lo, kan dihlak bak in kan cham hau. Cu lo cun nan kan tleuter lai cu si lo maw? Cucaah biatak tein thawhlawm kan tho lai, 1.5 million zong kan tho lai. Khrihfa upa nih thlacamnak te he upa pawl OFCM upa pawl nih thlacamnak te hen inn kip ah an in phanhpi cang hna i khakha Bawipa nih ṭuanvo a kan pekmi si. Bawipa nih ṭuanvo a kan hrawmmi a sunlawi zia hi hi thil kan lim hrimhrim ah hin cun a let tam tuk in a lang lai ti hi kei cu ka zumh ning a si. Cucaah cun Bawipa nih ṭuanvo a kan pek, ṭuanvo a kan hrawmmi hi kan van a ṭha tuk ti tu in ruat u sih law hi 1.5 million project siseh, thawhlawm 3.4 million kan i tinhmi zong hi felfai tein kan thawh khawh cio nakhnga cucu Bawipa min in ka van in sawm duhmi hna a si. A donghnak ah worship committee nih kan worship style hi tlawmpal tete kan thlen i cucu hmaizarh in April ni 7 in kan thawk ding a si. Tahchunhnak ah Bible rel hna hi hmaizarh in cun voikhat lawng si cang lai. Voihnih a van i ai za deuh lomi kha voi thum ah hlam kan kal lai kan ti nain zei si zong le voikhat tu ah hin ṭhum rih ko sih kan ti caah voikhat hna si te lai i kha bantuk thlenmi tete kha a um. Ka chim duhnak cu kan worship style zong hi kan dihlak in ṭuanvo kan nei, ruahnak kan pe u. Sihmanhsehlaw worship committee nih kan ceih lai i a ṭha bik tiah ruah ning in khan kan kal rih ko lai ti zong kha ka van in sawm hna. Pakhat te hleice tein kan van tuahmi cu Khrihfabu thlacamnak hi Year long an ti i kum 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 khat chung nikhat hmanh bau loin thlacamnak te kan tuah lai tiah kan ti. Cucu thaizan in kan thok lai. Zanlei panga in paruk kar a si lai. April nikhat zanlei panga in paruk kar a si lai i nikhat ah zarhkhat ah ni sarih, thlakhat ah ni 31, ni 30 ningin zanlei panga le paruk kar kha thlacamnak hika sanctuary ah kan nei hna lai. A ra khomi paoh zakhat nan rat zong le ṭha, pakhat te nan rat zong le ṭha. Kan kan biakṭheng mei kan alhter lai. Mei mit lo tein kan tuah lai i cucu thaizan in kan thok lai. Hika sanctuary ah zanlei panga in paruk nan schedule zong ah rak i chiah u law Pathian hmaika ah kan kun lai. Suimilam pakhat chung thla kan cam lai. A kan hruaitu nih a kan hruai ning in kan cam lai. Le cute cu vei ah siaherhnak he sawm ka van in duh hna. Biatak tein thlacamnak in Bawipa kan kawl rih lai ti zong kha sawm kan duhmi hna a si. Kan hrelhmi um si ahcun kan thanh ṭhan te lai. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Thawng kan thanhpiaktu kan senior pastor cung lawmhnak tampi kan ngei. Cun tuchun ṭuanvo kan lakpiaktu van nolh ṭhan kan duhmi cu caan kan hmanpiaktu lawng si loin AV lei lawng si loin security ṭuanvo kan lakpiaktu nan cung hrimhrim zongah kan i lawm tuk hringhran fawn. I tuchun ah tuan ah a rak phan kho lomi tampi nan um caah khan a rak phanmi nan dihlak Bawipa thangṭhatnak a rak rami nan dihlak Nan dang cung thluachuah pe ko hna seh. Cathiang kan rel lai. Luk thawngṭha dal 20 le dal linak. Zarhpini zingka te ah nu hna cu zihmui an timhmi kha i put in thlan ah khan an va kal. Thlan kha lung a rak i thawn kha an hmuh i cucaah an vung lut colh. Sihmanhsehlaw Jesuh ruak kha an hmu lo. Cuka ah cun a zeiti ruah awk hngal loin an dir ko i cu lio ah cun chikkhatte ah khin puanrang aa eihmi mi pahnih an pawngah cun an rung dir. Nu hna cu ṭihnak in an khat i mi nih an chawnh hna tikah khan vawlei lei hoih in an kun. Mi nih cun an thawh hna i, Zeicahdah a nungmi cu a thimi lakah nan kawl? Hika ah a um lo, a tho cang. Mi Fapa cu misual mi hna kut ah chanh a si lai i vailam ah an khenh chih lai i nithum ni ah nunnak ah a tho ṭhan lai tiah Galilee i a rak um lioah a rak an chimhmi hna kha philh hlah ngat u tiah an ti hna. Cathiang thluachuah kan pekpiaktu Bawipa min thangṭhat si ko seh. Mithiang Paul nih timi cu zumtu hna hi thawhṭhannak um hlah sehlaw mi vanchia bik kan rak si hnga. Thawhṭhannak um hlah sehlaw pokpalawng menmen kan rak si ko hnga. Ruahchannak zeihmanh khi a um hnga lo. Cucaah Khrih thawhṭhannak nih ruahchannak kan pek i kan zumhmi hi a pokpalawng si lo timi kha fiang tein a langhter tiah ti bantukin tuchun thengte kanmah kan dihlak tein keimah le nangmah caah Bawipa Jesuh Khrih thawhṭhanmi hi kan caah a sunglawi i sullam a ngei i zungzal nunnak lam ah a kan hruaitu a si. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Kan zapi tein Bawipa sinah lungtak tein lawmhnak bia kan chim hna lai. Pum apnak kan nei hna lai. Bawipa sinah thla kan camṭi hna lai i donghnak keimah amen ka tuah lai. Kan zapi tein a dir kho paoh kan dir hna lai. Thla cam hna usih. Hallelujah. Bawipa nih min thianhlim thangṭhat si ko seh. Tuchun caan hi Bawipa kan caah thihnak in thawh ṭhannak ni sunglawi a si. Kan caah Bawipa na thawh ṭhannak ni sunglawi hi nangmah sinah zungzal nunnak hram kan i thawknak a si caah Bawipa na min kan thangṭhat. Hallelujah Bawipa thihnak teitu Pathian na min thianhlim kan thangṭhat. Bawipa tuchun caan ah kan sualnak vialte cu Bawipa vailam ah na khinh chih i thlan ah vui chih an si. Tuchun in nunthar ah Bawipa nunthar ah Bawipa na nunnak ah le na thawh ṭhannak ah cun kannih zong Bawipa nunthar na kan nunter ve cang i kan sualnak vialte thlan ah Bawipa vui chih an si cang i kan sualnak cu thlan ah Bawipa tanta an si cang i tuchun caan ah hin Bawipa nangmah sinah nunthar na kan nunter cang caah kan i lawm tuk le min thianhlim thangṭhat si ko seh. Hallelujah Bawipa mi van ṭha bik kan si. Cu mi van ṭha bik kan sinak cu kan caan a thawh ṭhan tenak hmual thawng a si. Cu kan caan a thawh ṭhan tenak hmual cu tu chun ah hin Bawipa a tingcotu kan sinak kha pumpak pakhat cio fiang tein kan hngalhter ṭhan rih ko. Bawipa kan nun hi Thlarau Thianghlim Bawipa kan ceuter law na thawhṭhannak nun ah a nung cangmi na thawhṭhannak nun a tingcomi kan sinak fiang tein kan hngalhter ko. Ka Pa, Fapa Jesuh Khrih na kan pek caah kan i lawm tuk. Fapa Jesuh Khrih na kan pekmi chungah zungzal nunnak ro na kan pek i na vancung min cazin chungah kan min zong tling tein na kan ṭial cang caah kan i lawm tuk. Sunparnak vialte nam sin kan pek, thangṭhatnak vialte nam sin kan pek. Kan program vialte nam kut thiang kan chan. Nangmah sinah Bawipa phanmi rim khan thuna batong rak cohlan piak ko. Sunparnak vialte, upatnak vialte, thangṭhatnak vialte nam sin kan pek i na kan dawtnak thar na kan rel lai caah kan lawm tuk sunnak chim bu in a kan khamtu kan Bawipa Jesuh Khrih min thla cum Bawipa le kan Pathian. Amen. A zungzal in dawtu nak ngei loin zingtin tein zantin tein a ṭha bik khua na khan. A zungzal in hmunmi na si, a donghnak ngei loin misual kei ca na dawtnak cu a zungzal in a hmun. Na vel cu ka ca a za, na dawtnak ka ca a hmun. Nihin ni tiang damnak na ka pek hi. Na vel cu ka ca a za, na dawtnak ka ca a hmun. Nihin ni tiang nunnak na ka pek hi. Na vel ka ca a za. A zungzal in dawtu na si, a donghnak ngei loin zingtin tein, zantin tein a ṭha bik khua na khan. A zungzal in hmunmi na si, a donghnak ngei loin misual kei ca na dawtnak cu a zungzal in a hmun. Na vel cu ka ca a za, na dawtnak ka ca a hmun. Nihin ni tiang damnak na ka pek hi. Na vel cu ka ca a za, na dawtnak ka ca a hmun. Nihin ni tiang nunnak na ka pek hi. Na vel ka ca a za. Hei caan zongah bawmtu ka hawi ca ding. Caan zongah hnemtu ka hawi ca ding. Ka nunnak cu na dawtnak in a ka kan thangṭhat lai. Kan nunnak dong tiangin. Na vel cu ka ca a za, na dawtnak ka ca a hmun. Nihin ni tiang damnak na ka pek hi. Na vel cu ka ca a za, na dawtnak ka ca a hmun. Nihin ni tiang nunnak na ka pek hi. Na vel cu ka ca a za, na dawtnak ka ca a hmun. Nihin ni na ka pek hi. Na vel cu ka ca a za, na dawtnak ka ca a hmun. Nihin ni tiang nunnak na ka pek hi. Na vel ka ca a za. sualnak la dingah tha awkah Jesuh an dar a lim cangmi a maw vailam Ca luatnak na dawtnak tilak na langhter. Ka thlarau hla sa, Hallelujah, thangṭhatnak vialte kan pek. Ka leiba cham a thisen sungin ka Bawi Jesuh Khrih a sunglawi dawtnak sual chiatsernak zong teipiak ka si cang. Fapa nih luatter mi cu an luat cang. Ka leiba cham a thisen sungin ka Bawi Jesuh Khrih a sunglawi dawtnak sual chiatsernak zong teipiak ka si cang. Fapa nih luatter mi cu an luat cang. Maw vailamtah ah kei ca luatnak na dawtnak dihlak na langhter. Ka thlarau hla sa, Hallelujah, thangṭhatnak vialte kan pek. Zohhmanh thlan khar lung ai thawn, Khiang rang puan lawng. Hallelujah. Hallelujah, thangṭhat u, thihnak in a tho ṭhan. Maw vailamtah ah kei ca luatnak na dawtnak dihlak na langhter. Ka thlarau hla sa, Hallelujah, thangṭhatnak vialte kan pek. Thangṭhatnak vialte kan pek. Pathian sunparnak caah kan kut voikhat te kan beng ta kho hna maw? A ka ser ka in A ka ser ka in nihin ni tiang a ka cawm zungzal tu. Ei awk din awk ni muan tlamtling thluachuah petu hi vawlei cung harsatnak chungin a ka bawmh zungzal tu. Bawipa na dawtnak sung cu ka zaamtak kho lai lo. Aho nih dah Khrih dawtnak he cun a kan ṭhen khawh lai? Thihnak nih maw siseh, nunnak nih maw siseh, ahohmanh nih ṭhen khawh lai lo. Khuaruahhar duhdawtnak, a nunnak tiang pe in khamhtu Bawi, lianngannak sunparnak kaltak in, misual mipi pa ṭhen khawh lo duhdawtnak, a nunnak tiang pe in. Serka in nihin ni tiang a ka cawm zungzaltu. Ei awk din awk mi puan cu tlamtling thluachuah petu hi vawlei cung harsatnak chungin a ka bawm zungzaltu. Lamhruaitu le hmuhkengtu teinak thazaang petu amah kaltak nih mi cheu nih rak ka tler hna hmanhseh. Bawipa na dawtnak sung cu ka zaangtah kho lai lo. Aho nih dah Khrih dawtnak he sunak kan ṭhen khawh lai? Thihnak nih maw siseh, nunnak nih maw siseh, ahohmanh nih ṭhen khawh lai lo. Khuaruahhar duhdawtnak, a nunnak tiang pek in khamhtu Bawi, lianngannak sunparnak kaltak in, misual mi keimah ka hmuh ah, ṭhen khawh lo duhdawtnak, a nunnak tiang pek in tlanhtu Bawi, harnak le rawlṭamnak si hna seh, hremnak le temhnak siseh, ṭhen khawh lo duhdawtnak. Aho nih dah Khrih dawtnak he cu na kan ṭhen khawh lai? Thihnak nih maw siseh, nunnak nih maw siseh, ahohmanh nih ṭhen kho lai lo, khuaruahhar duhdawtnak. Khamtu Bawi, lianngannak sunparnak kaltak in, misual bik dingah ka hmuh ah, ṭhen khawh lo duhdawtnak, a nunnak tiang pek in khamtu Bawi, harnak le rawlṭamnak si hna seh, hremnak le temhinnak siseh, ṭhen khawh lo duhdawtnak. Sunparnak vialte Pathian ca si ko seh. Kan chim hna lai. Hello, hello. Hello, hello. Hello, hello. Happy Easter in zavain. Tukin ah hian hla pahnih kan sa anga. Hmasa zawk ah hian Aw Lalpa i malsawmna hlu tih hla hi lai hla in kan sa ange. Maw Bawipa na thla. Na nawl lo cun kan nunnak sung kan ngeih vial he a lo lai ti hla hi sa ange. Maw Bawipa, na thluachuahnak sung kan zeizong kip ah na nawl lo cun kan nunnak sung kan ngei vial he aa lo lai. Kan in thangṭhat kan in thangṭhat na vel ngeihnak kan hmuh hi na vel ngeihnak kan hmuh hi nangmah vel ngeihnak kut chungin nunnak le herhmi vialte ram hring pang par nung vialte nih an co tong thla chuahnak kha thang ṭhatnak hla thang ṭhatnak hla na sinah an pek zungzal na sinah an pek zungzal. Maw kan Bawipa zeizong sertu nangmah kutchuak vialte nih Maw kan Bawipa zeizong sertu nangmah kutchuak vialte nih ngaihchiat lung do a kan vengtu fakpi hlor kho lo hmanh nih hung kan philh hlah hung kan philh hlah na duhning kan cawnter tuah na duhning kan cawnter tuah. Caan hna nih na an liam lengmang vawlei thil dawh hna an siang kan sualnak vialte hi Bawipa na ṭhawnnak nih a thianter. Caan mu kan duh caan mu kan duh nangmah ṭhawnnak bochan in nangmah ṭhawnnak bochan in. A fakla Lalpan malsawm se atuta in hei Easter Sunday ni a. Hallelujah, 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 Hallelujah. Lengkim ti thei roa re le. Hallelujah, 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 Hallelujah. Lal lengkim ti thei roa re le. Hallelujah, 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 Hallelujah. Lal lengkim ti thei roa re le. Hallelujah, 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 Hallelujah. zeizong hi. Chatuan in kan Lalpa le a Krista ram na ram a lo ni si. Roarelong chatuan in chatuan in. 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 Lal chungnu. Hallelujah, hallelujah, ropui ber chuan. Hallelujah, hallelujah, Lal chungnu. Hallelujah, hallelujah, ropui ber chuan. Hallelujah, hallelujah, Lal chungnu. Hallelujah, hallelujah, ropui ber chuan. Ropui ber chuan. Roarelong. Roarelong chatuan in chatuan in. Lal chungnung chatuan in chatuan in ropui ber chuan. Hallelujah, hallelujah, roarelong chatuan in chatuan in chatuan in. Lal chungnung ropui ber chuan. Lal chungnung ropui ber chuan. Roarelong chatuan in chatuan in. Lal chungnung ropui ber chuan. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah. Lalpa fakin um rawh seh. Amen. CE cawnpiaknak kan thawk ṭhan hna la le tuzarh kan cawn dingmi cu thikai kong sala Mirang holh cun hypertension timi zong kha a khong ah high blood pressure timi zong kha a khong ah le kan van thawk ṭhan hna la. So US Preventative Service Task Force nih khin upa pawl mah hi kum an si ahcun mah hi nan check hna la timi ah khan thika hi cu nan check la timi hi kum 18 cung paoh hi cu nan check ve hna la ti kha a kan fialmi si. Le grade A timi khi cu evident tampi a ummi si. Mah ruangah khan a herh bakmi thi check blood pressure check khi cu a herh bakmi timi kha kum 18 le a cung paoh khi cu check haumi timi kha a kan fialmi si. Le atu kha doctor kan si hna la ka ti bantuk khan kan patient nu kha kan a kong kan ceih ṭhan hna la. Nu tlem a dihlak cu history kan chim tiah law van rel pa ko u law. A tanglei te nan zoh ah khin blood pressure timi kha 140 over 90 a cung number kha 140 a tang kha 90 sale makha thikai si. So makha kong kha kan ceih hna la, zeitin thla thikai ai thok le zei thla si le zeitin thla kan thlop la ti kha kan chim ti hna la. So thikai hi zeitin thla ai thok ti ahcun thihri kong in kan cawng hmasa hna le na lung thin lung le thihri re an tuan dang an tuan dan hi cardiovascular system kan ti hna le zei thla si ti ahcun na lung si le oxygen a khatmi thi kha na lung nih khan a cawl ah khan a nam le thihri chungah khan thi pawl kha an kal le pum vialte ah khan a kal dih le pressure kong chim ah hin cu zeitin thla lungfian dak sia kan fian deuh la tiah khin cun pipe system khi ruat hna si ti ka duh. Pipe ah khin ti a kal ah khin a reng hna reng tuk ah khin a puak hna puak khawng ah mah ti cun pressure hna a tlawm tuk i khi a kal tuk lo ah khan cun kan pum nih a herhmi organ pawl nih mu kan kal hei ti kan thluak te pawl nih khan thi ti kha thi kha a pha la lo le rian an tuan kho lo mah ruangah khan a number kha a za a lai ti khan a um hau kan pum nih kan herhmi thi kha an ngahnak ding ah khan sinate a rang tuk ah khan cun kan pum hrangah a ṭha fawn lo ta khan van ruat u law So kan thin kha kan lung kha a cawl. So an lung kha a reng ah khan cun contraction an ti le tikhin a lo thi kha a van reng ah khan thi kha pum lung in kha a chuak kho. Ale ai din ah khan thi pawl kha a van lut kho ṭhan. So a cung number khi systolic blood pressure kan ti le kan lung a reng i thi an chuahmi kha a cung number khi si. Le a tang number hi cu kan hnalung a van i din i kan thihri pawl nih an an theihmi pressure kha a tang number kha diastolic blood pressure kan ti. Le blood pressure hi zeithla a normal a hmaanmi si, zeithla a sang ti khin si le category in kan ṭhen hna le normal hi cu duhning ah khin cun a tanglei number hi 120, a cung number hi sawm, a tanglei number khi 80 tang siseh ti kan duh ma khan normal si. Sate ka chim cang bantuk khan a tlawm tukmi cu kan duh fawn lo, a ruang cu atu nan theih bantukin damlo caan te pawl, sepsis hei ti te pawl, hnalung hna a ṭhat lo a tlawm hna tlawm tuk le ma cu kan duh fawn lo. So tam deuh khi atu cu high blood pressure ko kan ceh ruangah khan kan duhmi cu number 80 tang siseh ti kha kan duhmi si, ma khan normal a ngandammi nih kan neih ding si. Atin thikai kan van ti ah khan a cung number khi 120, 129, a tang number khi 80 tang a si rih ko. Ma cu oh, thikai na nei pah hi te kan van ti. Ma ti cun thikai kha station kan van zeitluk thla a zual le zual lo ti kha stage kan pek hna le stage pakhatnak hi cu a cung number khi 130 in 139 tiang, a tan number hi 80 in 89 tiang si. And then a van sang deuh cang tiah khan cun a cung number kha stage number 2, stage 2 kha cu 140 in a cung paoh, ma di cun sawm a tanglei number kha 90 in a cung paoh sala le hypertensive crisis timi ṭihnung ngaimi cu 180 cung a sala le a tanglei kha 120 cung sala le tam minung tam deuh hi cu maka zawn thikai neimi cu ma hna 130 in 150 hrawng khin an um le 180 hna um um ah khin cu ṭihnung mi sele mah kong kha kan ceih ṭhan hna la, emergency room hna va kal hau cangmi khi si ma khi cu le mah hi a ratnak cu American Heart Association nih an khiahmi si. So tin thi nai ta la thikai a nei mi zong sna a nei lo mi zong kha thi ta dan kha a hman lo ah khan cun a banabia ah na zawt lio hna ah fah hna na in lo na in lio hna ah nai ta na thi kha a kai ko la. Ma rong ah khan na tin thla pung a hman ding ah khan pung thi lai ta la ti ahcun dai te na um lio, mi ne paka cawl lo te na um lio, coffee na ding kho lo, kuak zong na zu kho lo, a ruang exercise na tuah kho lo, a ruang cuma ni na thi an kai ter la khi a hman la lo. Holh zong kha ngah lo, ma di cu khan na thu la le blood pressure cuff timi a tahnak zong khan na ban hi a ngi te mi a ngi mi te khan na thim la len ma khan na van ta la karlak a duh ning ah khan cun ang thing angki te pawl zong kha um lo ah a ṭha, na ke zong kha tuang ah chia i dakhan ta kha a ṭha cem a si khawh ahcun zunzun ha zunzun ta ha ruang cu zun ha a tam tuk ah khin cun thi na kha a kaiter khawh ruangah khan mati khin thi thi ta ah khan a ṭha cem ding si le sekhan te pawl nan rat ah khin mah zong an zul tuk a ruang cu ka i hnawh tuk ruangah khin a hmaan lo zong kho fawi. Thikainak na i si na din ah khan cun duh ning ah khan cun si na din hnu ah khan tah ding si, a ruang cu si na din hnu ah na thi kai kha a za maw ti kha theih kan duh ruangah khan si na din hnu ah khan na tah te la. So mi nih khan ka thikai ah khin ka lu hna a fak tawn, ka lung hna mit, ka liang hna fak le ka thi kai ta le ka thi a sang an ti le thikai ka nei maw an ti. A taktak ti ahcun thikai a neimi khi symptom timi an pum nih khin a fahnak te pawl kha a piah tuk lo le mah kha ṭihnung ngaimi a si. A ruang cu minung nih thikai hmanh an thei lo, a ruang cu tam deuh cu a zawt an zawt khi a fahnak te pawl kha an theih lo ruangah khan mah ruangah khan thikai a neimi nih hi a tambik cu symptom khi an nei lo. Hypertensive crisis kan ti le a cung number 180, a tanglei number 120 a si ah khan cun a cheu khi cu an lu hna fak kho, an mit hna khi a maw deuh kho ruah lo pi ah khin, mah ti cu an thaw hna kha a ip deuh, an ṭang hna le hypertensive emergency kan ti le mah tluk na thi kha 180 cung, a tanglei number 120 cung a si i na kal te pawl rianṭuan dan a ṭhih khei ah khan cun hypertensive emergency kan ti le mah cu sizung ah khan kal piahter kan duh hna. So tam deuh khi cu na thi number hna zal 50 zal 60 a si ko ah khan cun ṭih cu nung tuk lem lo hmete asinain zal 80 hna a phak i na van i di minute pahnih hnu na van tah ṭhan a san pang riah ko ah khan cu emergency room kha va kal ah khan a ṭha deuh ko ti ṭha deuh ko. Saten thikai neimi cu tam deuh hi cu zal 40 zal 50 hrawng a simi khi cu symptom an nei lo. Mah ruangah khin kum saupi an thikai hmanh khi an check lo an thei lem lo. So kum saupi hna thi kai na neih ko i nan nai check lo i zeitin thla na pum a ṭhi kheih khawh ti ahcun pakhatnak cu cardiovascular disease timi hi a kaiter khi na neihnak ding hi a zualter khawh. Mah cu zei zawtnak thla an si ti ahcun hnalung yoga, heart attack, stroke, mah ti cun hnalung rian a ṭuan dan a cawl dan te pawl hna le thihri pawl kan ke i thihri pawl hna kha a khal deuh ka ti la maw le a fakpi hna a fahter ngaimi zawtnak peripheral vascular disease timi zawtnak te pawl kha thikai nih khan a zualter ngai. Tam deuh cu mah bantuk zawtnak hi cu thikai lawng zong si lo khan kuak hna zu hei ti mah ti cun zunthlum hna neih te pawl nih a zualter dih sina tikin thikai ah khan cun mah zawtnak vialte zong kha a zualter chinchin. Mah ti cun thikai hi kal a hrawk cemtu zawtnak pahnihnak si. Pakhatnak cu zunthlum si le hmaizerh zong kan cawn ṭhan hna la. So thikai i ṭha tein na thi na check lo, si hna na din lo, na thi hna kum saupi a kai ah khan cun na kal kha duhsah tein a rawk thluahmah la le a donghnak khin cun kal thlen hna, kal ṭawl hna na haumi ne an phak khawh nga. So thikai ah hin mizaw kha kan sekhan an rat i an thikai kan ti ah khan cun zei ruang ah thla ti kha check kan duh. Tam deuh khi cu primary sile essential hypertension kan ti le a ruang zong khi kan thei tuk lem lo. Sinatein mah thikai nak hi tam deuh khi cu risk factor timi mah hi a neih ahcun thikai nak hi a ol deuh, thikai a neihmi hi a ol deuh timi khi si le mah cu zeithil an si ti ahcun upa deuh pawl nih khin thikai cu an nei deuh, mah cu a thau deuhmi hei ti a nu le pa a u le nau hna thikai an neih dia kha amah zong a nei kho ol deuh la. Miphun a simi minak hna khi an thikai khi a ol deuh mirang nak nakin mah ti hna khi si kho foi silo sile cite te pawl tampi a eimi hna kha an thikai ol deuh. Mitku cim lomi, zu tampi a dingmi, cawlcanghnak a nei lomi, pum cawlcanghnak te pawl a nei lomi, mah ti cun misifak deuh timi hi thikai zong an nei deuh an ti. Zei ruangah cu kan thei lo sinate khan an sifa deuh ah khan an ruah ei zong a hmaan deuh lo, exercise zong an tuah kho lo, a ruang cu an umnak kha ṭihnungmi ne area hna an um khawh ruangah khan timi khan mah pawl kha si le tam deuh khi cu si kan thok colh ko hna. Si hna phun hnih phun thum hna kan van pek hna i an thikai kha kan control khawh lo bak ah khan cun oh a ruang dang hna zei ruangah thla um hnga ti kha kan check hna le a tam deuh a cheu khi cu nau khapnak si khi estrogen hna um a dinmi hna khi nu pawl hna ngakchia te hna ngakchia deuh ka ti la kum 20 kum 30 hna mah si an din an thikai tuk ah khan cun sate a midar te an si an chungkhar zong ah khan family history an nei lo ah khan cun oh na si si man la nau khapnak na dinmi hna si hnga maw ti hna khan mah hna kan kan din lo ter hna kan um khawh hna fawi. A dangdang si atu ibuprofen te pawl hna kan ni chiar te tampi a dingmi hna an thi hna kai khawh fawi. Mah cun steroid hei ti te pawl kal a rawkmi chung an chungkhar hrimhrim a kal zawtnak an neimi amah zong khi kal a kal a rianṭuannak a ṭha lomi pawl zong kha an thi kai kho deuh. Mah ti cu obstructive sleep apnea timi zan i hnar hna a hmangmi pawl hna kha mah pawl zong kha zan an hnar i zawtnak pakhat um le oxygen kha an thluak ah kal tuk le mah zong an thi kai deuh tawn. Mah ti cun hram te pawl hram thyroid disease te pawl a neimi zong an thi kai deuh. Tam deuh khi cu mah pawl hna an thi ah khan tlawmpal kan check hna sinatein si kan pek ko hna i hmun phunkhat lawng hna nih khan an blood pressure a control khawh ah khan cun mah pawl kha kan check tuk lem lo. Le so kan min kan patient nu kha a thi kai kan tina te khan oi khat te lawng kha kan ton si ruangah khan okay oi khat te lawng kan ton sale thi kai nei nei tak maw nei tak lo ti kha kan chim kho rih lo. Ma ruangah voloi le na inn ah tampi thi vai check na thi kai makai te vai check le van da than te kan ti. So inn ah ai check mi pawl kha tlawmpal di zo kan an si. Ma ti kan se khan rat zong ah khan zala 40 nga hna sele kan zoh khan stage 2 1 to 2 hypertension a si ruangah khan si kan thok la ti kha kan kan ceih. So zei si thla kan thok la ti ahcun si hi phun tampi a um, class tampi um le a cheu pawl cu mah zawnnak nih mah hi hmana a ṭha deuh hei ti, mah hi na si ah hi cu mah hi kan hmang kho lo timi te pawl zong kha a um le tam deuh khi cu ACE inhibitor timi nan theih ko la a dingmi cu lisinopril hei ti losartan pawl hi a ṭha ngaimi si. Mah pawl hna hi kan check ngai hna. A cheu kan thim dan cu bianabia nu hna fa pawi kho ding hna an si ahkhan cun ACE inhibitor hna kan duh tuk hna lo a ruang cu nau hna kha a ṭhih kheih sual ti kan phan nak khan a cheu lufah hna neimi khi cu beta blocker timi hna kha a ṭha deuh men la ti khin a cheu si pawl cu a cheu zawtnak na neihmi hna khin a khamh khawh khi a thlop khawh ve mi si ahkhan cun mah zei zei si hla ṭha cem la timi kha kan thim piak hna. Mah ti cun a biapi tukmi cu si lawng ah bochan si loin kanmah kan nunnak hrimhrim thlen a hau. Kan eimi siseh, kan exercise siseh, kan dinmi zong zoh ṭhan a hau le American ah DASH diet an ti le Dietary Approach to Stop Hypertension Diet timi na hmuh bantukin a si khawh chung vegetable tampi ei ding, fruit ei ding, whole grain timi buhrang khi cu a ṭha tuk lo ma a ṭha tuk lo ma ruangah hmailei zong kan ceih ṭhan te hna la. Pawnghmuh te pawl zong kha a si khawh ahcun a nak deuhmi le a dum deuhmi zong kha ei i tam tuk zong ei lo ding kha a ṭha. Mah ti cun sasan kan timi red meat voksa cawsa meheh sa te pawl kha ei tuk lo khan a si khawh ahcun sa hna ei ahkhan cun seafood le nga pawl zong kha ei deuh ah a ṭha ti kha kan chimh hna. Mah ti cun bean kalape te hna mepe he te pawl tampi ei khan ṭha. Oil zong ah khan mati room temperature ah a khemi khi oil pawl kha hrial ah cu a ṭha. Mah hna cu butter hei ti te pawl hna margarine ti pawl hna kha a si khawh ahcun hrial ah a ṭha cem. Vegetable oil zong kha a ṭha ko a ruang cu room temperature nih a hang seh le a khal dan kha a har deuh ruangah khan. A biapi mi cu kan zei kan eimi zong kha si loin a zat kan eimi zong kha a si pah. Mah ti cun serving size pawl zong kha zoh pah hau. A si khawh chung cun sodium cite zong kha i ṭhumh deuh kha a hau. Cite khi recommendation ni chiara zeizat hlan ei khawh ti ahcun sodium khi 2300 tang a si khawh cun za le 1500 tang hi milligram tang hi ei u a kan ti le nan theih bantukin maka te hin sodium mah hi cite sale cite teaspoon timi ma zate ah khin sodium 2300 um cang. Ma zate lo kan ni chiar na ei khawh la kan ti le Laimi cu cite kan ei ngai. Cite hi a tam tuk khi ngapi i zong a um, ngampia i zong a um. Din hang zong kan peih, me zong kan peih la keimah ka patient zong ka chimmi hna cu me ah cite nan peih cang ka din hang hrim ah cite peih ti hlah u ka ti hna. Makhat tlawmpal te Laimi kan thlan khawhmi si. And then kan pawng zong kha kan control hau. BMI so kan sia khan cun kan pong zong khi kan blood pressure number zong khi a tum kho. A bianabia ah kilogram pakhat na pong na show ah khan cu a cung number khi pakhat in pathum karlak zong khi a niam a tum kho deuh. So a biapi ngai. Atu DASH diet ka timi exercise zong kha nikhat ah thinlung a cawl a hliphlau tertu a cawl tertu thla an chuah tertu minute 30 zarkhat ah oi thum oi li hrawng na tuah ah khan na thi na blood pressure zong kha a control khawh. Cite kha a si khawh chung a tlawm chung tlawm ei. Mah ti cun stress lungre theih a herh lo zong kha kha si khawh ahcun ṭhumhter kha ṭha cem. Zu zong kha din lo cu ṭha na din bak a hau na din bak na duh ah khan cun pa hrang ah cun nikhat ah hrai khat cung hrai hnih cungah lo na nu hrang ah cun nikhat ah hrai khat cungah lo an ti le kuak na zuak cun kuak phiat zong kha na thikai ah a bawmh ngai la. Le a biapi ming cawn ding cu mah kha si ko. Kan dam lo tiah khan doctor sinah kal lo khan um hlah u a ruang cu blood pressure cu a kai zong ah khan zawtnak nan thei lo ma ruangah khan kum kha vai khat tel cun dam ko zongah na no ko zongah khan doctor sinah vai piah lo ma kha na blood pressure an check hna seh. Si zong kha na thi ka i si na dinak kha si zong kha punghman te ding a si khawh cun si kan dinmi te zong kha a min te zong i chinchiah hna si la milligram te ka dinmi zong kha i chinchiah hna si. A ruang cu Laimi cu kan dam ngai ko lo si kan ding tuk lem lo le phun ka phun hnih kan dinmi te kha a min zong i chinchiah hna si ti kha hal kan duh hna. Mah ti cu kan nun ziaza zong kha i ralring hna si ti kha forhfial kan duh ṭhan hna. Le mah pawl he resource ka laknak si le hmaizarh cu zunthlum kong diabetes timi kong kan ceih ṭhan te hna la. Tampi kai lawm. Jesuh min kha thangṭhat ko u. nan ca Amah sinah laksawng pe u Bawipi. Bawipi cu chin der u Bawipi cu chin der u. Lei miphun zapi vialte Jesuh hlor cio ko u Jesuh hlor cio ko u A lian nganpi Bawi si ko seh Bawipi. Bawipi cu chin der u Bawipi cu chin der u. Vancung mithiang mi hna he hin Amah cu kan biak lai, Amah cu kan biak lai, a zungzal hla kan sa ti lai. Bawipi, Bawipi cu chin der u Bawipi cu chin der u. Kan zapi Pathian bia kan rel dingmi Deuteronomy a ngan pathum a hme 23 in 29 tiang kan rel hna la. Deuteronomy a ngan pathum a hme 23 in 29 tiang kan rel hna la. Kan rel dih khawh in Bawipa camnak kan caan kan peh ṭhan te la. Kan zapi kan hmuh ahcun rel ṭi hna usih. Cun khi caan ah Bawipa cu ka nawl i, Maw Bawipa Pathian, nangmah na salpa hi na lianhngannak le a ṭhawngmi na kut hmuhsaknak kha a thawk lawng na thawk rih. Zeitintiah nangmah tuahmi thil bantuk le khuaruahhar na sermi bantuk a tuah khotu Pathian, van ah siseh, lei ah siseh, ahodah a um? Ka lanhter ko, tiah kan nawl. Jordan ral i ram ṭha khi ka hmuhter ko, khi tlangram dawh le Lebanon khi, tiah ka ti. Sihmanhsehlaw nanmah ruangah Bawipa cu ka cungah a thin a hung i a ka ngai duh lo i Bawipa nih cun, Mah hi na caah i za ko seh, hi kong cu ka chim ti hlah. Pisgah tlang par ah hung kai law nitlaklei le chaklei le thlanglei nichuahlei kha hei zoh hna law na mit in cuan tuah hna. Zeicahtiah hi Jordan ral ah cun na kai lai lo. Asinain Joshua cu nawl pe tuah. Amah cu forh law thazaang pe tuah, zeitintiah hi mi hna lu ah hin a kal lai i na hmuh laimi ram cu a coter hna lai, a ka ti. Cucaah Bethpeor ral i nelrawn ah khan kan caam. Bawipa sinah kan peh hna lai. Vancung khua i a um kan Seh. Vancung bantukin leicung ah na duhnak tling cang ko seh. Pawcawmnak khim in nifa rawl kan pe ko sawh. Mi nih kan cung i an sual tikah kan ngaihthiam hna bangin kan sualnak kha kan ngaithiam ve tuah. Sualforhnak ah tel ve loin ṭhatlonak vialte chungin kan khamh tuah. Pennak nawl le lianngannak le upatnak kha a zungzal na cungah um ko seh. Amen. sunparnak kaltakmi bawi an tlawm e. An bawi ṭhutden cu an min hlornak ca an hman. Lei siangpahrang an sui luchin lawng an dawhnak. A nung ka Pathian cu bawi vial lak bawi a si. Siseh a sunparnak cu a kaltak. Sal sinak i thim in thihnak lam cu a zul. Mi sual keimah caah a nun a pe. Hling luchin an chin, vailam ah an thah. Aa dawh khun ko, ka khamtu Jesuh Khrih. Vailamtahnak cu ka tlaihchan ko, vailamtahnak cu ka sual thiannak, vailamtahnak cu misual kei ca ka porhlawtnak sang bik. A thi ding zungzal nunnak ka hmuhnak, a thiangmi misual le misual remnak, chim ding le puan ding dang ka ngei lo, a vailam ti lo cun. Vailamtahnak cu ka tlaihchan ko, vailamtahnak cu ka sual thiannak, vailamtahnak cu kei sa nunnak. Luru tlang ah ningzah mualphonak a i chiatsernak thing ah ramnak thisen cu a luang. Mi sual kei ca taksa thinlung thlarau damnak. A nung ka Pathian cu bawi vial lak bawi a si. Siseh a sunparnak cu a kaltak. Sal sinak i thim in thihnak lam cu a zul. Mi sual keimah caah a nun a pe. Thing luchin vailam an thah, aa dawh khun ko, ka khamtu Jesuh Khrih. Vailamtahnak cu ka tlaihchan ko, vailamtahnak cu ka sual thiannak, vailamtahnak cu misual kei ca ka porhlawtnak sang bik. A thi ding zungzal nunnak ka hmuhnak, a thiangmi Pathian le misual remnak, chim ding le puan ding dang ka ngei lo, a vailam ti lo sun. Vailamtahnak cu ka tlaihchan ko, vailamtahnak cu ka sual thiannak, vailamtahnak cu kei ca nunnak. Vailamtahnak cungah a ceu ka hmu hmasa, ka lungre theihnak kha a tlau dih cang. Keimah ka zum ca khi khin ceu ka hmu atu. sual thiannak vailamtahnak cu kei ca nunnak vailamtahnak cu ka tlaihchan ko vailamtahnak cu ka sual thiannak vailamtahnak cu kei ca nunnak Sunparnak Bawipa ta si ko seh. Zapi thla kan cam hlan deuh ah kan chungtel kan mino tlangval ṭha Bawi Sang le Linda nih nizan ah khan Dallas ah ṭhitumnak a thiang ṭhitumnak an kan tuahpiak. Kan mino zong lawmhpinak ah minung tampi in kal a kal kho lomi kan nih rual hna zong nih kan lawmhpi ve hna ti kha ka te ka chim ta ka van duh. Tuchun hitin thla kan cam hna lai. Pangpar kan hlutu an ca thla kan cam lai i pangpar hlutu min an van chim pinah van chap ṭhanmi cu Pi Ngun Hlei Ṭial le Pu Sang Ceu Mang an fa Van Nei Van Neih Mang kum li tlinnak kha van chap ṭhanmi si i kha ca zong kan van cam chih hna lai. Cun lawmhnak kan chim lai. Kan ram kan miphun kha hrelh awk an ṭha lo. Kan thiam ning cio in kan ram miphun caah thla kan cam ṭhan hna lai. Cun hika Zuete kan khua kan ram ca zongah kan thiam ning cio in thim lai kum a si. Cucu thla kan cam ṭhan hna lai. Cun kan thawhlawm ca te kha thla kan cam hna lai. Kha vial kha a tlangpi kan cam dingmi si seh law kha pin cu mah le lungchuak cio kan cam hna lai i Tuchun cu vei ah kan dir la lo. Mah le serem ning cio tein khuibil duhmi nih kan i bil lai, dir duhmi nih kan dir lai, ṭhut duhmi nih kan ṭhu la le mah le serem ning cio tein thla kan cam hna lai. Kan zaten thlacam hna sih. Hallelujah, hallelujah, a nung kan Pathian. Hmasa bik ah na cungah kan lawm. Zeicahtiah Bawipa kan nunnak na kan zuah. Hi vialte minung hika hmun le hma ah nangmah thangṭhat kho ding hrimhrim in nan kan phaktermi kan hmuh tikah hihi ka Pa na kan dawtnak na vel a si. Bawipa na cungah kan lawm, na min thiang hlorh in um ko seh. Kan nunnak hi kan pakhat te hmanh kanmah nih kan uk kho lo i kan tlai kho lo i kan nunnak hi Bawipa kanmah nih a ṭhalei ah kan mer khawh lomi caan ah Bawipa na kan dawt tuk ruangah na kan zaangfah tuk ruangah hi vialte minung Bawipa kan chuah khawhnak hi si. Cucu nangmah thawng a si. Kan i lawm tuk, kan i lawm tuk. Na min thiang hlorh in um ko seh. Kan sual kan palhnak vialte Bawipa na kan cinken piak lomi ah Bawipa kan i lawm. Kan sual kan palhnak bang hi Bawipa kan lehrul law kan cinken piak law nihin ni ah hika rami vialte hna zong hi Bawipa a nung ding kan um ti hnga lo. Sihmanhseh kan sual kan palhnak bang na kan lehrul lo i kan ṭhat lonak bang na kan lehrul lo caah kan Pathian kan sualnak kha hnu ah na kan chitpiak i nai theihter lo ruangah Bawipa kan Pathian minung ah na kan chiah, mit au kho na kan chiah, zungzung kho na kan chiah. Bawipa na min thiang hlorh in um ko seh. Bawipa kan Pathian USA kan umnak ramcah thla kan cam. Hi ram hi nangmah nih thlawn a chuahmi ram a si. Taksa thluachuah na pek, thlarau ah thluachuah na pek hna. Taksa lei zong ah Bawipa vawleicung mi nih ṭihzah awk tlak in le bochan awk tlak in Na cawisanmi ram a si. Na cawisanmi khua a si. Khuaawng tonnak na pek hna. Rumnak ah, fimnak ah, thiamnak ah Bawipa a hlik ah na chiah hna. Bawipa kan i lawm. Sihmanhsehlaw kan Pathian cu fimnak rumnak thluachuah na pek hna i thiamnak hngalhnak na pek hna i petu Pathian thei ve loin kan Pathian nangmah hnu chit in minung tampi an um ti zong kan thei. Kan Pathian lila zong hi nangmah kut ah kan chanh i Bawipa kan Pathian theih ṭhannak fian ṭhannak pe ṭhan hna law Nangmah le kam Bawipa hmai na hoih ṭhan i nangmah lunglawmhtertu an can khawh nakhnga ding caah Thlarau Thianghlim cawlcang ṭhan law an nunnak nang i thlak ko tiah Bawipa thla kan cam ṭhan rih. Bawipa uktu hna ca zong thla kan cam ṭhan. Tukum ka pa thimnak cang ṭhan lai. Party pahnih an um tikah khatlei khatlei Bawipa kan dik kan hmaan ti kha ti ve seh. Bawipa ruah kan thei kho lo. A hngaltu bik kan Pathian nangmah na si. Hi ram caah, hi minung caah a rem bik a ṭha bik hngaltu kan Pathian nih hi uknak kong zongah nangmah nih a ṭha bik na ti ning lam kan hruai ko law cu lamhruainak chung tu ah amen pe khomi dirhmun zong kan si khawh nakhnga thla kan cam ṭhan rih. Kan ram kan miphun caah thla kan cam. Kan ram kan miphun harnak satnak an ton lio caan te a si. Kan Pathian, nangmah telpinak, nangmah umpinak le nangmah dirkamnak kan herh zungzal ko. Nangmah ngaingai tel lo cun ka Pa, kan cawl kan cangh khawhnak um lo caah kan Pathian a cawlcangtu nunnak vialte ah fimchimtu ṭha bik ah nang cang ṭhan rih law hi kan ram kong hrimhrim i nang nih ṭuanvo kan lakpiak ko tiah Bawipa thla kan cam. Bawipa kan Pathian, kanmah le kam zoh ahcun tei kho ning minung kan si hrim lo. Sihmanhsehlaw ka teinak nangmah kut ah um ko caah nangmah kut thiang kan chanh tikah Bawipa kan hna ngam ṭhan rih. Tu chun ah Bawipa pangpar kan hlutu vialte hna an cah thla kan cam. Jesuh na min ka par chuahnak kan pek hna. Bawipa kan Pathian hmailei ca zongah thluachuah van luhnak he lamhruai kilveng hna law nangmah nih kan Pathian ṭuanvo la zungzal ko hna tiah thla kan cam. Tuzing ah thawhlawm van putu hna cheuhra cheukhat in siseh lawmthawh in siseh an ca thla kan campiak hna. Letza chuahnak he lamhruai hna law zaangfah ko hna tiah thla kan cam ṭhan rih. Kan Pathian tuzan lei caan ah Bawipa na hmaika kan zate kan kunnak le kan aunak aw kan theih ko lai cat kan zumh caah Khamhtu Jesuh min pakhat lawng bochan in na sinah lawmhnak he thla kan cam kan Pa Pathian nung. Amen. Kan zapi tein kan din hna lai. Lamkaltu 19 a hme I mean sorry no lamkaltu 11 a hme 19 in 24 tiang. Lamkaltu a ngan 11 a hme 19 in 24 tiang kha tuzan le caan ah kan rel dingmi cu a si lai. Kan hmuh dih cun zapi tein rel hna usih. Stephen an thah hnu i hremnak a hung chuakmi nih khan zumtu hna cu a kenkip lo ah a ṭhek dih hna. A cheu cu Foinisia le Cyprus le Antiok tiang khan an kal i bia cu Judah mi hna kha an chimh hna. Sihmanhsehlaw zumtu a cheu Cyprus rammi le Sairin mi hna cu Antiok khua ah khan an kal i Jentail mi zong kha thawng cu an thanh hna i Bawipa Jesuh kong thawngṭha kha an chimh hna. Bawipa ṭhawnnak kha an sinah a um i mi tampi nih an zumh i Bawipa leiah khan an i mer. Cu thawng cu Jerusalem khua i a ummi Khrihfabu sinah a hung phan i cucaah Barnabas cu Antiok khua ah khan an hei thlah. A va phak i zeitluk in dah Pathian nih annih kha thluachuahnak a pek hna ti kha a hmuh tikah a lung aa lawm i annih cu an dihlak tein Bawipa cu an lungthin an i um in i tlaih awk le an sinah zumh awk tlak tein um awk kha a forh hna. Barnabas cu miṭha a si, Thiang Thlarau le zumhnak in a khatmi a si. Cun mi tampi nih Bawipa cu an zumh. Ka Bawipa a do ṭhan tikah hngal a dirril ṭhan lai. Vawlei cungah ka hngal ko zungzal nunnak ka pe a sin a um lai dun ṭhan ah ka hngal ka hngal Jesuh a nung ṭhan vawlei cungah a dir ṭhan lai. Ka hngal ka hngal nunnak Bawipa cu vawlei ṭhawnnak a sin a um. A bia kam a pel bal lo ka hngal a ti a hmun zeitik hmanh ah Thihnak nih ka pumsa ka hngal ka hmu ṭhan lai. Nai tu hnu ah ka hngal ka hngal Jesuh a hnu. Vel le ṭhawnnak a sin a um. Tuchun caan a kan hmanpiaktu nan dihlak cu AD siseh security nan dihlak cungah le Bawipa ka bia cu mah ti hngal i dai te le ralring tein Bawipa biaknak ah thinlung a chiatu nan dihlak cungah lawmhnak tampi kan ngei. Thawngṭha chimtu ding a salpa cu zong lawmhnak tampi kan ngei. Bawipa thangchiat hram seh. Thlacamnak kan nei ta hna lai. Bawipa ka Pathian, na fale kan caah a biapi bikmi hi kan caah na thihnak le thawhṭhannak hi a si. Hi na kan dawtnak kong kan ruah tikah kan caah Bawipa zeitluk in dah a sunlawi i cucu zing fatin te ni fatin te kan ruah tikah kan caah a tho lengmangmi na dawtnak kha hngalh chin ṭhan lengmang hi Bawipa kan herh kan duh. Tuchun na salpa hmurka hmang in na kan dawtnak a thar lengmangmi a thar kan hngalh ṭhan khawh nakhnga le zeitluk dah kan caah Bawipa na kan pekmi nunnak a sunlawi cu nunnak nih nunnak zungzal nunnak ah Bawipa kan nun hi a kan phur i nangmah sinah zungzal a nungmi kan si dingmi fiang tein Bawipa a thar in kan hngalh ṭhan khawh nakhnga tuchun caan na salpa hmang in thlarau thilim kan herhmi thlarau hnuktlum le biatak kan hrawm ṭhan rih hram ko. Na sunparnak caah kan dihlak caah thlawk in chuahpiak law na salpa cu thlarau thilim van thawp ko sawh tiah a kan dawtu kan Bawipa Jesuh Khrih min thlak cung Bawipa le kan Pathian. Amen. Caan ṭha a kan serpiaktu kan Pathian hmaisa bik ah min thiang thar ṭhat um ko seh. Pathian fanu fapa hna, tuchun caan ah Pathian kan biakmi a thawhṭhan ni thiang a si ti hngal in a rak chuakmi pumpak cio nan cungah le Rian ruangah maw, khualtlawnnak ruangah maw hmun dang kaa dang ah a ummi chungtel vialte nan dihlak cungah Pathian sin a rami daihnak tlung sehlaw thluachuahnak in pe ko hna seh. Tuchun caan i Baibal Cathiang ka van i thimmi hi Luke thawngṭha a ngan 25 kha a si i pakhatnak in 53 tiang kha si. Sihmanhsehlaw ka van rel dingmi tu cu Luke thawngṭha 24 panganak in pakuanak tiang kha ka van rel lai. Nu hna cu ṭihnak in an khat i mi nih an chawnh hna tikah khan vulei lei hoih in an kun. Mi nih cun an thawh hna i, Zeicahdah a nungmi cu a thimi lakah nan kawl? Hika ah a um lo, a tho cang. Mi Fapa cu misual mi hna kut ah chanh a si lai i vailam ah khenhchih a si lai i nithum ni ah nunnak ah a tho ṭhan lai, tiah Galilee i a rak um lioah a rak in chimhmi hna kha philh hlah ngat u, tiah an ti hna. Cu tikah nu hna cu a bia cu an lung ah a hung pem i thlan cun an kir i hi thil kong vialte khat kha le a dang vialte kha an chimh hna. Cathiang kan relmi kan dihlak caah Bawipa nih a thar in thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Tlangtar ka van duhmi cu hika ah a um ti lo, a tho ṭhan cang. Hika ah a um ti lo, a tho ṭhan cang ti a si lai. Le atu ah kan van relmi kha kan hmuh bantukin pakhat hnu pakhat deuh in van chim kai zuam lai i Luka ngan hlei 24 hleihnihnak zawn ah tlawmpal te a cangmi cu hika zawn ah kan hmuhmi cu zeidah a si ti si ahcun pakhatnak in hleihnihnak tiang ah hin Nu rual hna arkhuang te an tho i thlan lei ah thlan zoh ah an kalnak kong kha a si. Le thawhṭhannak kan timi thihnak in thawhṭhannak karlak ah hin Moses cawnpiaknak phung chungin siseh, Salm cauk chungin siseh, thihnak in thawhṭhannak kong hi tampi a rak ṭialmi a tlinnak hmelchunhnak a langh ni ceu khi a rak si. Le hi lio caan ah hin minung tampi cu thihnak thawhṭhannak hell ham ah hin kan hman tawnmi cu zeidah a si ti si ahcun Khrihfa nun kan conh ahcun Christmas caan kan timi ni sunglawi tiah kan ruah le cangka in cu ni ahcun Kan nu kan pa kan unau a hlammi kan si. Good Friday kan ti i biakinn i kan rak rat tik zongah a liam ciami hna kan chungkhat sahlawh rualchan maw hmun dang ka dang ah a ummi hna kan hlam hna. Thawhṭhannak zongah cu bantuk ṭhiamṭhiam in thlan lei cuan in kan nunnak hi kan chiah lengmang i minung pumsa nih a hman tawnmi ai neih tawnmi sinak in thlan ah kal in thlan ah u le nau ṭah in caan a hmangmi a tam bik cu cu miphun ai ṭhanpimi zia ai neihmi kan rak si. Cu ve bantukin Jesuh Khrih a luancia kum thonghnih lio zongah an bochan tukmi, an dawt tukmi, an hngahchan tukmi Jesuh Khrih nih a rak thihtak hna tikah hin zultu hna cu zei dirhmun in dah an dir timi kha fiang tein hi Baibal ca nih a langhter. Cu chungah pakhat a simi cu zinglei arkhuang ah an kal i thlan zoh awkah an va kal e ti kha kan hmuh. Cu a sullam cu zeidah a si ti si ahcun Jesuh Khrih nih a chim bantukin a tho ṭhan lai ti ruahchannak kha si loin an ngaihchiatnak kha mipum sinak in va langhter awkah le an dawtnak kha va langhter awkah thlan an fuh kha fiang tein a lang. Sihmanhsehlaw cuka hmun ah cun zeidah a si ti si ahcun Pathian bia kan hmuh bantukin pakhat hmang in khuaruahhar vialte cu khuaruahhar bikmi thil a cangmi cu an hmuh ee ti kha si. Cucu zeidah a si? Hika hmun ah a um ti lo, a tho ṭhan cang timi bia an theih ah hin an nunnak ah an rak ton bal lomi, an nunnak ah a ruahchan awk hmanh an rak hngalh lomi thil kha an theih tikah chikkhat te cu an lau i tang zoh in caan an hmang ti kha kan hmuhmi a si. Khrihfa kan nunnak ah hin thil biapi bik cu zeidah kan neihmi si ti si ahcun Christmas kan timi kha a chuah kha thawhṭhannak hnga ding timhtuahnak ah thil biapi a rak si. Thihnak kan timi Good Friday kan hmanmi zong hi thawhṭhannak i a vai fun dingmi ah thil biapi pakhat a si nain cu hna lakah a biapi bikmi Khrihfa kan nunnak ah cun thihnak nih a tei ti lo, a tho ṭhan cang ti kha si. Vawlei nih a tei ti lo, a tho ṭhan cang ti kha si. Thlan ah a lawng cang, a um ti lo, a tho ṭhan cang timi thawngṭha an hngalh tikah hin oi khat lau cu an lau. Sihmanhsehlaw thawhṭhannak thawngṭha a phuangtu paohpaoh kan zoh tikah daihnak kan chiahtak hna nan thinphang hlah u ti kha si lengmang. Cu khawh nan chimmi cu hika hmun ah a tho a um lo, a tho ṭhan cang ti an chim tikah cu nih a langhtermi cu zeidah a si ti si ahcun vulei sinak in tisa sinak in thlen a si cang i thlarau pum in a nunnak thlen a si cang ti thawng an theih tikah lunglawmhnak in an khahnak kha hika zawn ah kan hmuhmi a si. Tisa khurkhuaruahnak in thlan kan timi nih kan thinlung ah ai pawi tawnmi, a lang tawnmi cu zeidah a si ti si ahcun thihnak nih a chuahpimi thlan cuan in thlan a veh pengmi minung thinlung put ah a um pengmi cu vulei hi ka caah a dong cang. Ruahchannak ka nei ti lo ti hi thlan thinlung put a si. Tisa thinlung put a si zungzal. Pahnihnak ah cun zeitik hmanh ah lunglawmhnak ka caah a um ṭhan kho ti lai lo timi hi ruahchan na beidonghnak kei ka caah cun hnangamnak daihnak a phan kho ti lai lo ti mah le mah sual i phawtnak vulei conh tikah a mui bantukin rak hmuhnak kha tisa nunnak nih a chuahpimi sinak cu a rak si ka zawn ah hin. Pathumnak ah cun amah bantukin a ka dawtu, amah bantukin thil khuaruahhar a tuah khomi, amah bantukin a ka tlaihchanmi minung hi an um ti lai lo tiah hnabei donghnak nih a hrinmi tisa khurkhuaruahnak thihnak nih a hrinmi chungah ai telmi si. Cucu fianghlang tein kan hmuhmi a si. Palinak ah cun zeidah a si ṭhan ti si ahcun kan chunmang vialte, Kan ruahnak, kan saduhthahnak vialte a par a dong cang, a um ti lo ti i hnabei donghnak i khahnak kha tisa minung nih thihnak a ton tikah tisa minung nih dawtu hna nih kaltaknak kaltak kan ton caan ah kan duh lo ning in thil a can caan ah a chuak tawnmi cu kha hna lawngte kha an si ti kha fiang tein a lang. Panganak ah cun Aziah hihi ka ruah ning a si ṭung lo. A ka deuh ko hi teh. Tisa nunnak in a chuakmi paohpaoh cu u le nau kan i bochan tikah ni ni khat ah cun a kan deuh a chuak lengmang. Nu le pa nih an kan deuh caan a chuak. Pastor te lila zong nih kan lungning taktak in a si kho bal lai lo vawlei kan nunnak ah. Cucu tisa pum nih fahnak harsatnak a ton tikah mi kan hlam tawnnak, mi sin in hnangamnak hmu loin buaibainak lawngte kan nunnak ah a langh tawnnak kha a langhtertu a si. Sihmanhsehlaw vanmi hna nih an rak phuanmi thawngṭha nih thawhṭhannak nih a langhtermi cu zeithla si ti si ahcun pakhatnak ah mi pakhat hmangin khuaruahhar vialte lakah khuaruahhar bik thil an rak chimmi cucu lonh in Pathian nih a dawtnak a langhternak kha a si. Kapkhat lei van chim si ahcun cu hnangamnak cu cu thawhṭhannak kan timi cu minung lei in aa thomi si loin Pathian lei i rak pekmi, Pathian lei rak hrawmhmi thil khuaruahhar kha a sinak kha a langhter. Pahnihnak ahcun mi fapa cu misual mi hna kut ah chanh a si lai i vailam ah khenchih a si lai i nithum ni ah a tho ṭhan lai ti kha kan thluak nih a rak hngalhmi vialte kha thluak hngalhnak mi nih an chimmi kan hna nih a theihnak lawng si loin chunglei ah fianternak siloah chunglei ah hnangamnak i lun khawhnak nun a rak kan phurhtu kha cunglei in a rami thawhṭhannak nun a neitu Pathian sin lawnglawng in co khawhmi a rak sinak kha a langhter. Pathumnak ah cun cu thawngṭha hi Pathian pekmi theitermi lawnglawng in zumh khawh a sinak kha hi nu hna sin zongah a rak i lang. A thlan a lawng, an muh, an lau. An sinah mi pakhat mui lang sasai lo a van i lang i bia chim tikah an lau. Sihmanhsehlaw vanmi nih an nolh ṭhanmi cu zeidah a si? Profet hna hmangin rak chim chungmi vialte le amah zong nih Galilee ah an cawnpiakmi hna kha a tak in a tlin cang caah hi thlan a lawnnak a si, hi ka hmun a um ti lo hi a tho ṭhan cang tiah an rak chimhmi hna kha nun in hna theih lawng a si lo an chung nun ah zeidah a chuak colh ti si ahcun an co colh ti si ahcun hnangamnak a ra lawmhnak in an khat an umpi kho lo le lunglawm ngai in cu thawngṭha biatak chim dingah an kalnak kong kha fiang tein kan hmuh khawhmi a si. Luke thawngṭha atu ah kan relmi 24 hleithumnak in thum nganak ah kan hmuh ṭhanmi cu zeidah a si ti si ahcun Emau khual lam ah zumtu pahnih asiloah cun zultu pahnih an khual lam kha kan hmuh khawhmi a si. Cuka zawn ah cun cu ni ṭhiamṭhiam ah cun ti an lak i pahnih hna cu Emau, Emau timi khua lei ah khan an kal i thil um tinong kong vialte kha an i ruah ti. Emau cu Jerusalem in khan sarih hrawng a hlatnak hmun a si i cuka hmun ah cun Jesuh a va langh venak kha kan hmuh khawhmi a si. Le hi hna pahnih tuanbia kan zoh tikah hin pakhatnak ah van langhter ka duhmi cu zei ruangah dah Jesuh Khrih an hngalh lo? Jesuh Khrih cu an lakah a rak ra i a lakah an rak i cawh i bia ai ruah ve ko nain an mit nih a hmuh nain Jesuh a si kha an fiang lo a ti. Zei ruangah dah Zei ruangah dah Jesuh cu an hngalh lo? Pakhatnak ah an tonmi le an rian an buainak ruangah a si tiin van langhter ka duh. Zei ruangah dah tho ṭhan Jesuh Khrih cu an hngalh lo pakhatnak ah an rian an buai ruangah a si. Hi a tuanbia kan relmi chungah a langhtermi cu pakhatnak ahcun an phaknak ding hmun kha phak zau an duh ruangah a si ti. Kha kan van relmi 13 in 35 karlak ah fiang tein a langhtermi cu an kalnak meng sarih khan sarih a si zanlei sang ah a si caah pak zau an duh i fak tuk in khurkhua an ruat lo ti. Pahnihnak ahcun an kalnak hi a tlai an an i thawh hi a tlai cang caah mui hlan ah phak kha an duh ruangah a si ti. Pathumnak ahcun hi khual an tlawn ni hi zanlei sang Pathian ni thawhṭhan ni thiang a si ruangah a si tiah a langhter. Palinak ahcun thil a cangmi an tonmi nih an lungthin a lak tuk caah a ti. Hika hin 14nak zawn nan van rel ahcun nan hmuh lai. An tonmi thil, an theihmi thil nih an thinlung a lak tuk caah Pathian biatak kha an fiang kho ti lo a ti. Cun hika zawn ah panganak ahcun an kal ding an tuah dingmi thil an i timhmi a tam tuk caah a si a ti. Hi tlawmpal te van chim ka duhmi a si. Kapkhat lei i van chim si ahcun Jesuh Khrih hi an i bochan ngaimi a si i a thihtak hna. Nu hna sin ah a tho ṭhan timi thawng kha an theih nain cu thawng ah a si tak hnga maw tiah thinlung pe loin Jerusalem in Emau lei ah hnulei an chit an kaltak. Cu a cangmi thil cu an thinlung ah a buai ngang nain cu thil cu an duhmi thil Emau lei i va phak zau tu kha an thinlung nih a hoih deuh a ti. Le atu kanmah sining hoih cun zeidah a si hnga ti si ahcun nifatin ah kan tonmi harsatnak ruat in asiloah kan innchungkhar kan fale ruat in kan nupi le kan vale ruat in kan rian ruat in tangka lawnglawng ruat in kan kawl kan hawl kan cawl kan cangh tikah hin Jesuh Khrih timi hi kan hna nih a theih ko nain kan nun chung taktak ah thlarau rianṭuannak cu Pathian cu a tho ṭhan dakaw cu Pathian cu damnak a si dakaw cu Pathian cu dawtnak a si dakaw vel a ngeimi Pathian a si dakaw ti kha kan hna nih a theih nain kan nun chung taktak ah rian a ṭuan khawh lonak cu kan caan pekmi Pathian lei ah si loin vulei ah tam tuk caan kan hman caah a si. Kan ton liomi thinlung ah thil tam tuk kan bunh caah kan ruah ruangah a si ti kha hi tuanbia nih hin a kan langhter, a kan cawnpiakmi a si. Pahnihnak ah van chim ka duhmi cu Jesuh hnulei an chit caah a si a ti tu ka van chimmi te kha. Cu ve ah B nak ah pakhatnak ah van chim ka duhmi cu A nak ah van chim ka duhmi cu mipum in ai langh lai ti an ruat lo a ti. Zei ruangah dah Jerusalem ah thil a cangmi cu zultu a si vemi zumtu a si vemi nih a liahcang coih ta loin an kal ti si ahcun ka chim cang bantukin Jesuh Khrih cu mipum in kan sin ah a hung langh lai ti kha an ruat lo caah ai langhmi pa kha an hmuh ko nain an fian lonak a si ti. Pahnihnak ah cun kannih nih cun amah cu Israel mi hna a luattertu a si rua lai tiah kan ruah nain Kalvari tlang cungah an thlaimi pa a si caah a kan deuh an ti. An rak i ruah ning ah an Israel miphun hna lakah an a pennak a bunh lai i bawi a si lai i siangpahrang a si lai i amah tangah kan um lai ti kan rak i ruah nain sinemam hlah a thi ti kha kan mit nih a hmuh i kan hna nih a theih caah amah a si lai ti cu an rak ruah khawh lonak a si tiah a ti. Sinak ah timi cu nu hna chimmi lawng an theih i zultu dang pawl cu an va zoh nain an hmu an, an hmuh ko nain annih cu cucu va zoh ti lo an kaltak ruang a si. Ha. Cu dinak ah cun vanmi nih thlarau in an ton hna lo caah vanmi nih an sin ah bia an chim ve lo caah an theih khawh lonak an fian khawh lonak a si ti kha a si. Hi nih a langhtermi cu zeidah a si ti si ahcun an rak i ruah ning a si lo. An rak i ruah ning ahcun Thlarau Thianghlim cu dawtnak mi dawt lawng a si lai, mi dawt thiamnak lawng a pek rua lai, vel ngeihnak ngaihthiamnak lawng na hman rua lai timi kha ruah lo pin thil a hong can tikah hi tiang cu a si kho lai lo tiah anmah pom ning, anmah doctrine, anmah ruah ning in Jesuh Khrih an rak chawnh caah vanmi nih fianternak hngal loin an rak hmuh caah hnulei an chitnak a si ti kha hika zawn ah van langhter ta ka duhmi si. Cun pathumnak ah cun hnabei donghnak le thachiat in an um ruang a si. Enak ah lungrawknak a ti le ka zawn ah hin New English nih a ti ning ahcun zeitin thla ti si si ahcun full of gloom a ti. Kawl nih a van timi a vei a vang fiang ngai ti ka uar ngaimi cu ung saing hmuh ne a pi a ti. Cucu zeidah a si ti si ahcun lungrawknak timi hmanh ah thinlung ah a te ti nai te ti a lin na li ti a hlok i ai hlokmi um kho lo i a tuahtu khi an chung nun ah a um ee a ti. An thinlung ai hlok tuk, an thinlung a buai tuk tikah Jesuh an kam a um ko kha an hngal kho lo. Pahnihnak ahcun William Barclay nih a chim ning le bang ahcun hitin a ti: Hi hna pahnih hi an zumhmi an tleichanmi Jesuh Khrih thlan an phum bantukin an zumhnak an ruahchannak kha thlan ah an phum chih ca ruangah a si ti. Cucu tuchun zumtu hi kan tlawm ve lo cu ti ko u. Kan dawtmi hna an thi i thlan ah phum an si tikah dawhawh kan thinlung dihlak kha thlan ah a um ve cu. Zumtu kan sinak Korin chungah zum lotu hna nih an ngaih a chiat bantukin kan ngaihchiat awk a si lo. Kan nun kan hman awk a si lo a rak timi kha si ti loin thlan ah khan kan ruahchannak vialte kan zeizong kan zeizong vialte kha phum chih a si caah kapkhat le van chim si ahcun sertharmi pum si loin nun hlun a thimi pum ah khan kan nun kan hman peng ruangah khan a si ti. William Barclay nih a chimmi ka duh ngai. Zumtu tampi kan nunnak ah cucu a lang zungzalmi si. Pathumnak ah van ti ṭhanmi a chimmi cu zeidah a si ti si ahcun kan mithmuh zumhnak cu thihnak in kan donghter caah kan hnabei donghnak nih khan cu thinlung cu a kangh in a kanghter ruangah khan a si ti. Hnabei donghnak. Cucaah cun zeitik hmanh ah Thiang Thlarau mi sinah a langh tikah vanmi mi sinah a langh tik poah ah daihnak kan chiahtak hna a ti lengmang mi zeidah a si? Minung ah daihnak a um khawh lo caah a si. Tisa pum ah hin awlokchon valsahnak le lungretheihnak lawng in a khatmi, a thimi, a thumi, a maanmi minung kan pum ah khan Thlarau nih rianṭuan a duh tikah daihnak kan chiahtak hna a ti lengmang nak cu Pathian nun kha a kan hrawmhnak kha a langhtermi a si. Palinak ah cun zei ruangah dah hnabei donghnak le thachian an um ti si ahcun an pawngkam sining nih a nenh tuk hna ruangah a si ti. Tuchun zumtu hi keimah zong hi kai theih lo karin US sinak nih USA sinak nih hin a kan lak cuahmah mi tete ka duh lo i ka kir ṭhan mi tete a um pah lengmang. Cucu zeidah a si ti si ahcun pawngkam i kan hna theih i a tam tuk kan theihmi nih kan nun hi a fir tawn. Kan mit nih tam tuk a hmuhmi nih kan nun a fir tawn i cucaah cun ei Pathian bia lawng rel chin lengmang hna sih law thla cam chin lengmang hna sih ti kan i forhnak cu si cu. Pawngkam sinak nih firmi si loin a nungmi Pathian bia nih kan nun a lak tikah ter i kan tuah khawh bal lomi a kan tuahter i kan chim khawh bal lomi a kan chimtertu Pathian a si ruangah khan hika zawn ah hin hi hna pahnih dawntu cu an pawngkam a simi environment nih khan an nunnak kha a nenh tuk ruangah a si ee a ti. Van langhter ṭhan ka duhmi cu zei ruangah dah an hngalh lo timi ah khan zumhnak lei ah lung a khongmi an si. Kha hna pahnih kha ṭhannak hnga ding ah hin a lung a khongmi an si tiin van langhter ka duh. Cu ahcun mi palhnak le sualnak, phawtnak le mi zeirel lonak nun in a khatmi an sinak kha kan hmuh. Zei ruangah Jesuh Khrih nih zei ko hme nan ceih a ti lio na khan hi tluk i Jerusalem ah thil a cangmi hi hi vial hi ka hrawng minung ah cun nangmah lawng hi a hngal lomi pa na si lan ti an sawh chih. An fian lo caah cun hei a si fam cu. Zei ruangah dah an fian lo? Zumhnak ah a lung a khongmi hngalh ai timmi khurkhur ruat si loin an ti ruahnak lei lawngah an thinlung ah an kalter ruangah a si. Cucaah cun mi palhnak sawhchihnak a lang tawn. Nifatin nun ah in na pawngkam nih an ei tuk sual ahcun Pathian bia si loin thlacamnak nun si loin nifatin na nun kha na hna theihnak le na pawngkam thil thil nih an fir ahcun thil a hung chuah tikah kan nu nangmah ruang ti kha chuak peng ko lai. Ka fale nanmah ruangah mi hmai ah ka chuak ngam ti lo ti kha chuak peng ko lai. Sihmanhsehlaw hika zawn ah hin a langhtermi cu mi palhnak nun a neimi cu zumhnak ah a lung a khongmi, a tha a thumi, Pathian bia a tleichan lomi, thlacam zei ah a rel lomi pawl an sinak ke kha zawn a langhter. Pahnihnak ah mah ruah khawh ning lawngin Pathian bia lungput a ngeimi an sinak kha langhter. Pathumnak ahcun mah duhning zawng paoh in Pathian bia merh i thlacam. Tahchunhnak ah atu ah kan ton ngaimi cu zeidah a si? Cheuhra cheukhat. Cheuhra cheukhat cu Bible thar a um ti lo cu teh ti pek i timh ti lo a fawi temi a si. Sihmanhsehlaw ruat hmanh u. Bible cahlun ah hmun tam tuk ah pe u pe u an peknak kha tam tuk kan hmuh. Bible cathar ah atu cu a dong cang pe ti hlah u timi kha um lo. Kanmah hlawknak in cheuhra cheukhat pek kong hna Pathian bia kan merh cu. Hi hna pahnih zong hi Pathian bia taktak ah fiang loin an pawngkam nun lawng in an kalnak cu Pathian bia kir ṭhan ti loin an tonmi thil lawng ah nun an bonh i an lung a khon caah a si ti kha piang. Tahchunhnak ah van lak ṭhan ka duhmi cu zu. Bible ca kan van rel pah kan theihmi te cu zeithil si? Drug mu. Ri hlah u a ti ko cu teh ding hlah u a ti ṭung lo tiah kan ti ve hoi cu. A hmaan ngaimi a lo. Sihmanhsehlaw vei hmun tampi ah kan hmuhmi cu zeidah a si? Hrai ah sen kirker te a ummi cu a zoh zong in va zoh hlah u a ti hoi cu. Phungthluk bia le bang ahcun fiang tein a langhter cu. Cucaah cun ka chimmi cu pawngkam sining hoih in Pathian bia kha thei ve ko nain mah duh ning in a kalpimi paohpaoh cu a donghnak kha a lianngan Pathian thawhṭhannak nun ah nun hrawm lo hnabei donghnak ah a kir ṭhan lengmang dingmi nunnak kan sinak kha a langhtermi si. Ha a si ahcun Tho ṭhan Jesuh Khrih a thinlung put zeidah a si timi kan van zoh ṭhan ta lai. Pakhatnak ah ka sawm hna seh ti a duh pengtu kan biakmi kan Pathian hi a si. Ka au hna seh, ka sawm hna seh, zeitik dah an lung a dong lai i an van a san lai i dawtu Pathian ka sinak hi hngal in zeitik ah dah keimah sinah an au lai ti a bawhtu Pathian a si. Emau khuan phan lan dengmang in ai umter a ti. Sihmanhsehlaw an sawm tikah aa lawm tuk an sinah khua sa ti kha kan hmuh. Pahnihnak ah cun sawm tikah a el bal lomi kan Pathian a si. Thinlung taktak i kan sawm tikah hin kan pawngkam te a um komi kha kan nunnak ah rianṭuan a duhtu kan Pathian a si. Kan Pathian a min thiang thangṭhat um ko seh. Pathumnak ah cun a thawhṭhannak nun a hmuhsak a kan duhtu a rianṭuannak khuaruahhar hmuhter a kan duhtu si. Palinak ah zultu pahnih hna nih an mit a varnak hi phun hnih in an langhtermi a um. Cu Jesuh Khrih nih ka thawhṭhannak hi fiang hna seh tiah phun hnih in a langhter an ti. Bible scholar pawl nih an langhtermi pakhat cu chang a cheu lio ah khan an ti. Khi thiri an khenh chihmi a kut hmape kha an hmuh ruangah Jesuh bak hei a si ko hi ti kha an mit a varnak a si tiin an chim. Cun a dang deuh nih a tamu nih an chimmi cu nunnak chang a rak hrawmh tawnmi hna kha a hrawmh ṭhan hna tikah a nungmi Jesuh Khrih, thoṭhan Jesuh Khrih a si kha an fiang ti an langhter. Cucaah cun tuchun ni caan ah hin Jesuh Khrih nih na nunnak ah thoṭhan Jesuh Khrih buaibainak vialte zeizong cungah nawlneitu Pathian a sinak hi a zungzal langhter a duhtu kan Pathian a si. Kan sawm tikah a kan el lo, ka sawm hna seh ti a kan duhtu a si. Chanrelnak pasarih 14 ah ti ko. Kha ka mi hna nih an lam ṭhalo khan zeitik ah dah an i mer lai i ka hmai an kawl lai i thla an cam lai ti kha van khin ka van zoh peng a ti. Thla an cam a si ahcun van khin an thlacamnak cu ka leh hna lai i an ram ka damter lai ti kan Pathian a min thiangthat um ko seh. Cucu thawhṭhannak nih a rak i putmi thihnak in a thawhṭhan hnawhchan a nun taktak a comi hna nunnak cu a rak si. Cute cu a langhtermi van langhter ta ka duh. Jesuh thawhṭhannak hmutu hna nun pakhatnak ah lawmhnak in an khat. Inn ah pahnih zong hi Khatikhan hnulei an rak chit nain bia an ceih lio ah Jesuh Khrih an sin la ai cawh i a nun a hmuhter hna tikah an i fian hnu ahcun lawmhnak in an khat. Pahnihnak ahcun hnangamnak le daihnak in an khat. An ngaihchiatnak zeidang an ruahnak ah an buai ti lo. Pathumnak ahcun an hmuhmi le an comi kha an i ṭhutpi kho lo. Tho ṭhan Jesuh Khrih kha an fian hnu ahcun an umnak hmun Emau ah kan kal lai i kan duhmi kan tuah lai an timi kha tuah ti loin zeidah a si? Bawipa Pathian nih a duhmi a fial duhmi hna hmun lei ah Jerusalem ah a kaltertu hna kha si. Panganak ahcun Pathian sunparnak peknak hnga dingah an hmuhmi thawngṭha kha mi va siaherhnak nun he an tli ti kha kan hmuh. Kan Pathian a min thiangthar ṭhat um ko seh. Tho ṭhan Jesuh Khrih hi na co taktak a si ahcun Pathian bia, Pathian dawtnak chim ti fial kan hau hnga lo. Kan hawile hi motor kan i cit tik zongah na comi Pathian a ṭhatnak kha na chim lai. Nai umpi kho lai lo rian na ṭuannak zongah cu bantuk ṭhiamṭhiam. Pastor le pastor kan i ton zongah Kawlram kong lawnglawng ah chimmi kan si ahcun Kawlram kong nih a kan ratpimi cu zeidah a si lai? Lungretheihnak lawngte si. Pathian kong kan ruah chih tu ahcun Pathian hnangamnak he kan ram thlennak ca dingah rianṭuan kha kan thinlung ah fiannak thar he a kan pawlkomh lai. Cu nunnak cu kan hmuh khawhmi si. Jesuh nih a thawhṭhannak zultu 11 sinah a rak langhnak kha kan hmuh rih. Cucu 36 in 49 karlak ah khan kan hmuh. Hi a rak lang tikah hin Jesuh Khrih nih a rak phurhmi hi tuanbia nih a langhtermi cu pakhatnak ah daihnak le hnangamnak a pek hna. Ṭih hlah u, hnangamnak, daihnak kan phurh hna ti. Cun muithla an rak rel, an ṭih. Zeicah ti si ah a cunglei bantuk khan mipum ngaingai in kan sinah ai lang ṭhan lai ti kha an rak ruat kho lo. Profet hna bia kha an rak theih nain fahnak an ton taktak tikah an fiang lo i thinphang ngai lungbuai ngai a si tak hnga maw si tak lo ti hrawng i an um lio an buai lio ah khan a rak lang i muithla ka si lo muithla cu ruh le liahcang zong a neih ṭung lo ka tawng ngat u a ti le amah a sinak a hmaneh vialte zong kha a zohter hna. Cu lawng si loin an lung ai awṭawm rih kha a hmuh rih caah rawl ka pe rawl ka ei lai ti an sinah rawl a dum. Biathlam a ngan pathum ah kan hmuhmi cu innka ram ah ka dir i ahohmanh nih innka an ka onh si ahcun an sinah ka lut lai rawl ka hrawmh ve hna lai i an rawl zong kaa hrawm ve la a timi kha hika sin ah a langhter. Cucaah cun Jesuh Khrih zultu 11 sinah a rak langhnak nih a phurhmi cu si. Panganak ah cun sual ngaihchihnak kong kha a chimh hna. Jesuh Khrih an sin ai langh tikah an thazaang a dernak kapkhat lei van chim ahcun Peter nih amah cu ka hngalh ṭung lo ti a rak hlawtnak nun vialte zeizong vialte kha an palhnak anmah kha an i hmu i Jesuh Khrih kha an thangṭhat ti kha kan hmuh khawhmi a si. Thiang Thlarau ṭhawnnak an co ding caah khan bawmtu thlarau an co ding caah khan biarovuih a chiahtak hna. Cucu lungsau tein rak hngak ko u. Bawmtu Thiang Thlarau nan sinah a phak tikah cun atu ah nan fian rih lomi ka cawnpiaknak vialte zong nan van fiang lai tiah berro a vuihnak hna berro a chiah hna. Jesuh Khrih a thawh ka bakin a thawh ṭhan in zultu hna sinah hmun tampi ai langhnak a sullam cu an mit in an ka hmuh lo ahcun an kut in an tong lo ahcun an sinah rawl ka ei lo ahcun ka kai tikah lungawṭawm in an va um sual lai ti a phangmi a si. Tuchun zumtu zong kan nunnak ah a biapimi cu zeidah a si? A tho ṭhan ti kan hngalh khawhnak hnga ding ah hin a herh ahcun kan duh tukmi thil zong kha kaltak ve a hau. Rawlulh kan timi kan chim lengmangmi hi hitihin van hmang ning law ti ka duh. Nun ulh kan timi hi zumtu kan nunnak ah a biapi tuk. A caan ahcun phone zong kha kan ulh ve i kan chiah ve a hau. Bawipa he tonnak hnga dingah, kunnak hnga dingah, Bible relnak hnga dingah phone zong kan ulh ve a hau. A caan ahcun kan hawikom ṭha zong kan ulh ve a hau. A caan ahcun zeidang zeidang kan thilri pawl hna kha ulh in Bawipa thawhṭhannak nun kha thukhun el awk um loin thlau khawh lo kan neih khawhnak hnga dingah kan nun hi a ṭhang dingmi si kha Jesuh Khrih thawhṭhannak nih a kan cawnpiakmi a rak sinak kha a langhtermi si. Jesuh Khrih a thawhṭhannak hi hmun tam nawn ah kan hmuh i hmun hleikhat ah a langhter. Mary Magdalene te sinah khan Jerusalem ah zarhpi ah ai langh. Nudang hna sinah Jerusalem ah ai lang ṭheo Matthai 28 hleikua pakul ah kha kan hmuh. Peter sinah a rak lang ṭhan i vei ah Korin kuat khatnak 15 panganak ah khan fiang tein kan hmuh ṭhiamṭhiam. Emau zultu hna sin ai langhnak atu kan rel cuahmah mi a si. Zultu para sinah rak langhnak zong kha Mark 16 14 ah ai lang ṭhan i Johan pakul hleikuan 25 karlak zong ah khan a rak lang ṭhan. Zultu leikan sinah ai langhnak atu kan relnak lawng si loin Korin kuat khat 15 panga khan ai lang ṭhiamṭhiam. Zultu pasarih sinah ai langhnak kha Johan 21 pakhat in pasarihnak tiang ah khan kan hmuh khawh ṭhiamṭhiam. Jeim a nau James sin zongah a rak lang i Korin kuat khat 15 pasarihnak an hmuh ṭhan. Zultu leikat sinah Galilee ah a rak langh ṭhannak kha Matthai 28 16 pakul ah kan hmuh i zultu leikat sinah ai langhnak ni 40 a tlin lai tiah a rak langhnak zong kha kan hmuh ṭhan. Jesuh Khrih nih a tho ṭhan timi mi chimnak lawng hngalhter kha zeitik hmanh ah a dawtmi hna a senh bal hna lo. Amah hawi a simi, amah i rian ṭuanṭimi vanmi hmangin a theihter hna lawng si loin amah hrimhrim kha ai lang i zakhat ah zakhat an ka zumh cang ti a ruah hnu lawnglawng ah van ah a kai kha an mit hmuh bak te ah a kai ciahmah kha an hmuhnak te kha kan van hmuh khawhmi si. Tuchun tuzan lei caan ah a tlangkawm ka van duhmi cu zeidah a si? Pakhatnak ah thlan a lawng. Mi zeihmanh nih Khrih he an i pehtlaih tikah cun mithar a si. A nunning hlun kha a lo cang, nunning thar kha aa thawk cang a ti. Tuchun ni caan ah thlan a lawng timi khi thlan lawnglawng khi kan mitthlam cuanter hna la sih. A thu a theng tukmi, lenglawng ai ṭammi minung hlun kan nunnak kha lawnter cang hna sih. Jesuh Khrih a thawhṭhannak sinah thlen kan si cangnak, mithar kan sinak a langhtertu kan si dingmi kha Jesuh Khrih nih a duh caah dawh vulei ah a rak ṭum i thihnak thawhṭhannak a rak kan hrawmhnak hi a si cu. Pahnihnak ah cun a nung ṭhan cang a ti. Kei cu a nungmi kha ka si, ka rak thi sihmanhsehlaw zohhmanh, zungzal in zungzal tiang ka nung cang. Thihnak cung le thihnak khua chungah nawl ka ngei a ti. Biathlam a ngan pakhat 18 ah fiang thihnak chung tu ah nawl a neimi ka si hi kei cu a nungmi ka si ti. Tuchun ni caan ah zumtu timi hi a ngaingai ti a si ahcun sertharmi, thoṭhanmi kan sinak kha langhter i pahnihnak ahcun zeidah a si? Thihnak a tei cangmi, Kapkhat li van chim si ahcun sual rianṭuannak, sual ruangah thihnak a kan inmi vialte sualnak kan minung pum nih Eden dum ah chiatserhmi chiatserhnak vialte, temṭawnnak vialte, mah i tinak vialte, kan duhmi lam lawng a zulmi kan sinak chungin amah duhnak chungah thihnak teitu kan sinak kha a langhtertu a si. Pathumnak ah kanmah lawng a kan chia bal lo. Nan thinphang hlah, na sinah ka um ko, keimah cu na Pathian ka si, zeihmanh ṭih hlah, kan ṭhawnter lai i kan bawmh lai, kan huhphenh lai i kan khamh lai. Isaiah 41 a me pahranak ah fiang tein a lang. Ṭih hlah, keimah nih kan ṭhawnter lai, keimah nih kan hngalhter lai, keimah nih kan tuahpi lai, keimah nih kan hnemh lai a kan titu Pathian a neimi kan si. Cucaah cun zumtu ti ah hin a fawi ngaimi a lo nain tho ṭhanmi nun nih cun mi ca thazaang, mi ca hnemtu, mi caah bawmtu, mi caah ṭhawnnak a hrawmtu ding nun kha sertharmi nun, thawhṭhan nun nih a rak kan hrawmhmi cu a si. Hi ka hin a um ti lo, a tho ṭhan cang a ti tikah hin thlan lawnglawng kha si lo. Rammawng a nun hlun cu Khrih ah thahpiakmi a si cang. Atu a zumtu keimah thlarau a ngeimi ka si, a cohlangmi ka si ka ti tikah hin ka ka in ka ti si loin ka nun chung tu ah ṭhawng ngai in hman a duhtu kan Pathian a si. Cucaah cun kan nun hlun ah khan ai bual pengmi si ti loin sertharmi nun tu ah a tho ṭhanmi nun Bawipa nih a hrawmhmi kan sinak hi pumpak kan nunnak ah a nung taktakmi a si khawh nakhnga Bawipa sawm pengmi si hna sih, Bawipa aumi si hna usih, Bawipa thawhṭhannak nun kha hna theihnak lawng si loin Job nih ka mit in kan hmuh a timi kha thlarau in fiantharnak a comi a rak chim bantukin cu nun in nunnak a hmang i hi ka hin ka um awk a si ti lo, kai bol awk ka si ti lo, nun thar tho ṭhanmi nun ah Jesuh nih a ka hrawmh cang a ti i cu rianṭuannak chungah ṭhawng ngai cak ngai kar a hlangmi kan si khawh nakhnga Bawipa nih kan dihlak caah thar in thluachuahnak kan pek piak ko seh. Amen. Kan dihlak kan dir lai, thluachuah peknak kan caan kan donghter lai. Petu Pathian, Alpha Jesuh le Thiang Thlarau, Vanrang tui le vancung khuami, mi zakip nih thangṭhat u sih. Amen. Misual a kan dawt tuk ruangah fapa pakhat hmanh zaangram lo tein a kan pe siangtu Pa Pathian nih a kan dawtnak, kan sualnak vialte thlan ah a chia ta i thawhṭhannak nun ai hrawmhtu Fapa Jesuh Khrih a vel le nifatin kan nunnak ah thazaang chia ngai le lungrawk ngai kan um lio caan zongah kan kam te a ummi a kan hnem i thazaang a kan petu Thiang Thlarau hawikomhnak cu tuchun tuni caan ah a rak rami kan dihlak cungah le online in siseh hmunkip kakip ah a ṭhu a to i a bia ai hrawmmi kan dihlak cungah atu le zungzal in dong ti lo hmun camcin ko seh.